Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. RSO hoódde, RSO torfóttu uggúa Bangladecítta Sammáre mari félai baade, endilla ehón Bormar midiyar mazé tholtholarin. Yar baade fura Rohingya de, Rohingyar hátiyar dóri e fati ARSA, RSO dó miyai ore gore de dehá zar. Bangladecor midiyar mazé lekí de dhoilla, Mogor midiyar mazé lekí de aró dhoilla. Yar baade aró 70 zon hañsa hañsi Rohingya ókkol inore hókumotor torfóttu basai loi de, inor babote endilla aró oinno oinno kessú hóbora hóbori asé bái inol. Aijja tarík óilde 28 tarík Epril 2026, aijja din óilde mongolbar. Te foila cúruttu ziyán niki onoráre hóbor buzái didde asé, yián óilde social midiyar mazé dehá giyé motabe ziba Mahabul Alom Minar hoóde asé, ibar midiyar mazé foila cúruttu inore hoóil adde lekkíl. Yar baade Bangladecor midiya, Bormar midiya ókkole entu saiyóre thani loi baade aró barai barai diyóre lekídde dehá zar. Háir asól, duni mikká miyai zuai lekídde age onoráre hákikottan onoráre zanai. E Mogor midiyar mazé hoódde e motabe hoóidde, Bangladecor midiya hoódde e motabe hoóidde no bái, ena añár torfóttu hoóidde no. Añí buzái didde sirif. Endilla uggúa Sakma morot fua, zibáre niki kidnap gorí dóri loi zai baade mari félaiyé, zibá niki RSO hoódde dhai, íbar torfóttu Bangladecor mazé en hoiyóre title diyé. Te hóbor ziyán niki onoráre zanai de asé, yián aijja Eprilor 28 tarikor din Bormar beca beci midiya ókkolor mazé, especially Mogor midiya ókkolor mazé lekídde dehá zar. Toi zibá niki uggúa Samma morot fuare mari félaiyé hoóidde asé, ítar boic bole 50 bosór, uggúa bura Samma. Toi íte Bangladecor Teknafor mazé Samma fara asé hoódde, se ére Sakma farar mazé táke. Toi yar baade morot fua íbare endilla, zibá niki Rohingya Solidarity Organization, RSO hoódde asé, ítarar torfóttu endilla, mani soledde Epril macor 22 tarikor din, íte loiyóre, yáni 50 bosór zibá niki Samma hoódde asé, yá íte loiyóre uggúa Musolman morot fua loiyóre, ziyán niki Nabdojja hoódde asé, yíanor mazé mas kiyára tiyára saádde eriya, buijjó né? E thaimor mazé RSO hoódde ítarar torfóttu zaiyóre, ítara duní zone dóri loi giyé goi, zibá niki uggúa Musolman hoódde asé, Musolman, Rohingya ne Bangladeci tano hoóre, mani Musolman hoiyó Mogor midiyat. Yar baade areggúa Samma morot fua hoódde ítara duní zone dóri loi zai baade, zibá niki Bangladeci uggúa Musolman morot fua fúañti dóri loi giyé goi hoódde asé, ítattu 4 lak hañsa hañsi Bangla thiañ muazza loi, mani thiañ gunari loiyóre ítare eri di félaiyé. Yar baade ar zibá niki uggúa Samma morot fua hoóidde asé, ítare mari félaiyé hoiyóre ére Mogor midiyar mazé lekér. Yar baade aró hoódde, zibá niki uggúa Musolman morot fua 4 lak thiañ asé Bangla thiañ diyóre suri aiccé hoódde asé, ítar torfóttu dawa goijjé dé, mani íte hoiyé dé, endilla ítare mari félaiyé dé, zibá niki Samma hoódde asé ítare, e Musolman ítar muúntu maijjé dé hone, zibá niki hátiyar dóre e fati RSO hoódde asé, ítara maijjé en hoiyóre, e Musolman morot fua zibá asé íte hoiyé hoiyóre, endilla Bormar adde Bangladecor midiyar mazé lekédde dehá zar. Yar baade aró Mogor midiyar mazé lekédde, ziyán niki mamala óiye dé asé, yían óilde ziyán niki border guard Bangladec asé, mani BGB ókkolor ziyán niki border guard asé dé asé, endilla camp ókkol ziyán niki asé yá, íinor atarafe ítarar location ziyán niki asé, yían dhake dhake. Yar baade endilla hókumotor torfóttu endilla hono kisimor íinore rukibólla buliyóre, mani ziyán niki hóraf activity soledde asé, íinor uore hono kisimor action no lo. Yar baade aró ziyán niki Samma koum asé dé asé, Bangladec adde Bormar border elakar mazé ziyán niki Samma fara Tamma fara hoóidde asé eriya eriya. Toi zaga íinor mazé bóle endilla 180 hañsa hañsi family asé, 180 family íin zodi matá gona gonodde hoilé 550 zon hañsa hañsi ítara táke dé manúic ókkol asé, Samma fara hoódde yíanot. Toi ítara ehón soledde thaimor mazé endilla beca beci dhoror mazé, hófor mazé asé kiyólla, endilla manúic ókkolore dóri loi zai baade, mani ki no hoó, thiañ foicá usul gorér, mari féler, koñtot añzai féledde, hátiyar dóre e fati ókkole Bangladec adde Bormar border elakar mazé en hoiyóre hoór. Yar baade aró zibá niki dekóde family zibá asé yá, Samma ítar family ítar torfóttu mani ki no hoó, endilla Bangladecor hókumotor hañsé bisar sar, mani safety security lla bóli yar baade endilla action loibolla bóli óre zetará niki zimmadar ókkol asé, yáni hóraf manúic ókkol zetará goijjé dé asé. Yar baade aró Mogor midiyar mazé tolottu aró ekká gorí boddi óre hoódde, endilla hoóde aró hátiyar dóroiya fati ókkol ziín niki asé oinno oinno fati, hoóde ARSA, hoóde ARA, hoóde ítara yó hoóde endilla mani ki no hoó, endilla hóraf crime ókkol gorér hoóde manúic ókkol bóle dóri loi za, thiañ foicá usul goré, mari féle, baade adom biyari goré, nicá biyari goré, buijjó né, Bangladec adde Bormar border elakar mazé en hoiyóre aró boddi barai lekké, ziín niki onoráre añí tolottu hoiyóm dé asé yá, RSO, ARSA de ARA r babote Bangladecor midiyar mazé lekké dé nái. Asól mazé tuáñrare añí ziyán hóbor buzái dé asé, Bangladecor oinno honó midiyar mazé lekké dé dehá no za. Endilla cóñço cóñço Bangladecor Teknafor Ogudua midiyat, yar baade Mahabub Alom Minar hoódde íba iye lekí de yían dahá giyé. Toi íinoré Mogor midiya ókkole thani loi zai baade boddi di aró barái di diyóre lekí de, buijjó né? Te háire acá gorír ziyán niki mamala óiye de asé, yíanor babote hoddúr sóiyi, hoddúr golti, ARSO r torfóttu endilla mani statement nelaiyóre juab de aibó buli acá gorír. Kiyólla, ítare zibá Sammuare dóri loi giyé goi hoódde asé, ítar fúañti uggúa Musolmanore yó dóri loi giyé hoór. Te Musolman zibá asé, íte nize baze gobá diyé buli hoór. Yían ítare 4 lak tiañ di íte suri ai baade, Samma zibá asé de asé, ítare, ítar muúntu ARSO r fuainne mari félaiyé, en hoiyóre bisar diyé buli hoór, gobá diyé buli hoór. Ei hísabe ítarar midiya mazé lekí de dahá zar. Toi yá, ARSO hoódde namor party íba iye yían goijjé ki no goré yían hona hoi no faijjum, eçé midiyat toi yían hoi diya. Lekin ARSO hoódde íbar etihas zodi untu beci deri foijjonto or, yían to agor hotá bad do, yían to añára ziniki social media gañçi de asé, buijjó niya, 2017-or baadottu dóra dóriyoré, 2016-or baadottu dóra dóriyoré, ARSO ye beci bála bála ham ókkol gorér, onora dekór, Bangladec ade Bormar border elaka zaiyóre, baade Rohingya refugee camp or mazé, kobi kobar Mog bair gañthi, Bormar military r gañthi ókkol zin háli gañthir mazé tarana gai gai gorér, ar zero point or mazé zaiyóre gorér, keén keén gorér, Bangladec Rohingya refugee camp or mazé gorér, onora dekór. Añí bála ham hoidde sai, hóraf gorér buli no hoir. Buijjó né? Har, ya, iínor zoriya, zin niki Mahabub Alom Minar hoódde asé, íba iye Rohingyar hotá hóbor hoóden hoódde hoilé, iínore endilla, yáni Rohingya zubanor mazé hoódde dahá za, ziyán niki mamala hoóidde asé, yíanore Bangladecor ki saddo báca né ki ansolik báca né ki báca hoódde ya, iínor mazé hoódde dahá zar, ya Bangladecor manúic ókkole sai baade, Rohingyar hát gucíre, social media mazé duwai diyó dahá zar mamala ziyán asé yían loiyóre. Goijjé hoódde ARSO ye fura Rohingya koumore duwai de dahá zar. Toi yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde 69 zon hañsá hañsí Rohingya, yar baade tinnúa dalal ókkolore Bangladecor hókumotor torfóttu goto haliya dóijje hoódde zana giyé Eprilor 27 tarikor din. Endilla commander BGB, mani BGB r uggúa commander, zibar nam óilde Muhammad Hanifur Rahman hoiyóre zibá niki asé de asé, tañr torfóttu hoiyé de motafe, endilla ítara bóle endilla uggúa húfiya malumat faiyé, goto haliya guzori giyé de endilla fuañittar thaim 4 baze 30 minitor mazé. Toi ítara húfiya malumat faiyé de hondilla hoódde hoilé ekkán gór, ze górgan niki Muhammad Cokkur, Cokkur hoiyóre nam diyé wa. Cokkur hoódde ítar góror mazé ziyán niki Bangladecor Teknafor ziyán niki Moheshkhali fara hoódde asé ya, Moheshkhali fara, yíanor mazé. Toi háir e zaga yíanor mazé gór yíanor sairó dhákottu Bangladecor BGB r torfóttu zai gíri baade, operation solaibolla buliyóre ze thaimor mazé ítara toiyari gorér, e thaimor mazé zin niki dalal ókkol asé de asé, ítarar torfóttu hoi fari baade, endilla ancto zonottú dóra dóriyoré 10 zon hañsá hañsí táki goi. Yar baade ar tin zon hañsá hañsí Bangladecor hókumotor torfóttu dalal ókkolore dóijje. Yar baade ar baki zin niki 69 zon hañsá hañsí manúic dóijje hoidde asé, ín bekkún Rohingya ókkol. Zinor mazé niki endilla fañs zon óilde morotfuain, 20 zon óilde maiyafuain, 33 zon hañsá hañsí endilla guri guri fuain. Jumla total endilla 58 zon Rohingya ókkol. Yar baade ar baki óite fare, Bangladec tani ki hon óibo, ítara eçé huá mazé total 69 zon en hoiyé, buijjó niya? Taher, yar baade endilla aró BGB r torfóttu hoiyé de, eçé zin niki manúic basai loiyé de asé dalal ókkolor átottú, ín bekkún mani Rohingya ókkol, mani ki no hoó, dhoilla borilla refugee camp ottu endilla adom biyari dalal ókkol ítara zoma goríyoré, Malaysiar uzu foóñsaibolla buliyóre toiyari goijjíl de, en hoiyóre hoiyé. Toi yar baade eçé zin niki manúic ókkol dóijje de asé, ítarar camp tem, mani ítarar card tard check goijjé, mani zin niki smart card né ki ki card hoódde asé uá, hín check gorí baade endilla mani ki no hoó, ítara hon camp ot de hon zagat de ítarare síra síra goríyoré endilla ítarar camp or mazé foóñsai diyé hoiyé. Ar ze tarattú niki endilla document wagera nai de asé, ítarare wapes mani Bormar mazé duñrai diyé en hoiyé uá. Buijjó niya? Yar baade ar tin zon zin niki suspect dalal ókkol asé de asé uá, dalalor case loi dóijje de asé, ítarare Bangladecor hókumotor kanun motafe dalal ókkolor case loi ítarar uore karwai gora zaibo hoiyé. Yar baade aró Bangladecor hókumotor torfóttu zur diyóre hoódde, endilla zedún niki ze honó kisimor Bangladecor mani border elakar mazé Bangladecor bútore gair kanuni activity ókkol goríbo, ar especially zin niki adom biyari ókkol, adom biyari dalali goré de asé, ín óite dorottú doro action ókkol luwa zaibo, en hoiyóre tarar uore hókumotor torfóttu hoiyé de motafe zana giyé.